Il est issu d'une famille d'artistes. Son père, Henri Trinquoine, vit, est un comédien chanteur de Caïlion. Théâtre rénové. Adolescent, il décroche son premier rôle principal dans le téléfilm « Rends-moi mon nom » de Patrice Martineau. Les critiques sont bonnes et c'est tout en poursuivant ses études qu'il décide d'embrasser la carrière de comédien. Il enchaîne les rôles dans des courts-métrages et des séries. Au cinéma, il fait sa première apparition dans « L'Ove Lyrita » de Stéphane Clavier en 2003. On le voit dans la comédie populaire « Neuilly sa mère » de Gabriel Julien Laferrière en 2009, avant qu'il ne soit tête d'affiche, avec Boudère et Issa Doumbia, de Beurre sur la ville. 2011, une autre comédie à succès réalisée par Jamel Bensalah, la comédie dramatique La Cité Rose de Julien Abraham en 2012, où il a un rôle de méchant, marque un tournant important dans sa jeune carrière. Son frère aîné est l'acteur et réalisateur Jean-Claude Trane. Ses neveux, Mélanie Trane et Florent Trane sont également comédiens.